Obongka sini Tripura hasteni Montri Revenue kaba sini NC de Burma boni mangka theita bongno nogo sokpayo boni kamibo Uttor Maharanipuro ege obonge ang kuno news ni snamani video obonga kaisa ang bono khamka boni bagai sini bagai sini dofani bagai bongka khorokja writer hekaba boyrok snamnai bijabrok suinai sini borom ganang NC sini NC sir haini bagai ang khamayo video no ang upload khlaimari mansi norok soya kari nai tongdi boni mangka thei sokpai marok जों जतनो साइमानो मिया 1 तारिख 2023 बनि लांमा समani जिबिसा खामनगो एके बनि कामी हिंके तैलामुरा एरिया नि बिसिङो उत्तर महारानीपुर हरिदास कामी हिंजगो बनि मांगा थै नरं नखना स्राय स्रायके नखलाव सकबायमानि हिंके बंका खरकसा कक बरक राइटर हाइन हाइ मासापेरो बंका खरकसा कक बरक राइटर ब kok borok bijab rok kwbangma suijak tongo boni kok borok porna thangke boni suijak rok pori ase kebo lai meya kok borok bijab suijak tai kwbangma boni samung khlailangmani Tripura haste ganangai boni bumung athukri haike pirsajak haini bagai ang khakamai o video no mas nangka haini bagai norok taibu soya kari nai tongdi